Tuni hi thingtu ni ding. Lou kache uvin, lou bu ahi, tua hi. Cha hung min ding kangau hi. Jovi kigot kholna nei lai ta hi. Jovi kigong in. Ha pan le. Jou phat ana toh pat jong in vet diu hi. Kimboi hi chu ko. Lai hi Nenem ahi in. Chulai khoi la Hohoi. Hohoi the Great. Mongbung vangkho sunga dinga. Phalnu, Vemnu, Nenu. March le 6, March tha lo chu pi vat. Tuni nisim 29 lha, lha 4 kum 2025 ni in, ka lou a na ka tong uvin. Lai hin Thenjalnu ahi in, Jonpu ahi in, abana chulai a khu Kimboi ahi in, abana Jovi ahi in, Jajalnu kanu ahi in, abana hin, chulai a hin, Phalnu, abana ka loipa Jajal, Obemnu, Elvinnu, Hohoi, abana Nemboi, aban le Thingnu nu ahi. Tunia hin lou na ka tong uvin, thing ka tu uvin, kei ka kipan nai poi, ahung kiham be jong um tauve. Anom e, thinglhang natoh. Hiche hi kei lou ahi e. Pathen lungset jal in thingtu chu khatvei a dinga kijou ding ahitai. Thingtu kijou tauve. Jovi, Pastor pa lou a ka ga kun e, hin ti tong o, hin sei tong o. Pastor pa lou a hijat hi ka ga kun uvin, sun masang in ka jou tauve. Khuken langa len gal kai diu. Lai beng khat ga mong le na lai beng. Hun chat hi. Lai kai me tuna di ta. Jajal in achaina sim dan hi. Thing chi jong ki-it gam ahi ta chu. Thing som bana. Hung happy. Kihom to tho ve na. Kihom them tho. Inge. Vet nan ahi. Sunbu kaneh u ahitai. Lai hin Nenem aumin. Lai hin Thingnu anu aumin. Uphalnu aumin. Kimboi, Hohoi, Jonpu, Jajal, Anu, Linda, Bemnu ahi chulai a. Lai ho, Jovi. Asei dan u hi. Jonpu hin bu apu lou. Kol anchang jong neh anom lou. Ei anchang ho bouseh in ahol kit dan hi, sei dan u hi. Anom e. Tuni na katoh khom u. Pung 12 in kajou tauve. 11:25. Ahung kon ho jouse chunga kipa thu isei uve.